mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento. Uragon Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta. Uragon Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinabang. Uragon Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka. Uragon Bicol, ini at sa tuyang programa. Uragon Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Turumbado na ang batag. Puto na niya, Nagkami rin san sa batag, John. put na muya. Mahalat-halat naman kita mga pirang bulan. Mamahal naman ang batag. Ano, kumusta? May ilaw na ka mo? Wala pa? Para riyo kita. Iyong ngunyan inian agrangay kan tao. Kuryente. Tubig. Oh, no rin daw ini magiging estable. Sa lagwerta Perming iyo ang problema ta. Lalo pag natatapos pa sa naan bagyo. At yan ta, oron-oronan tayan. Saka sa mga iba pang topic. mahan ko sa lagwerta Pasadahan ta naman sa mga tawong fake. itinanong Mga tawong manggagamit. kan mamunga. Majority na John kan mga Tunan liderista nagtatrabaho kay taning kan patiriba. kay Satanas. Tubod ka kaan, Jerome, na ang majority na akan mga liderista digdi sa Pilipinas nagtatrabaho kay taning kay Satanas. Ay ala. At hindi ano, nangyari sa indong amigo sa radyo. Minsan kaiwal nindo. Alarmario. Oragon Bicol program. Oragon Bicol program po ini. Mamunga ini Digdi sa DCGB Legazpi City. na niya. And siyempre, hook up on OKFM dyan sa Sorsogon. Dyan man sa OKFM, Daet, Camarines Norte. Kumusta na po kayo dyan sa Cam Norte? Sana naka-recover na tayo sa damage ni Juan. And siyempre, dyan man sa Camarines Sur area, si Joey Sarsia dyan sa radyo natin. Pero alas 11 pa yata ang programa ni Joey. And iba pa po mga registration sa Masbate and Catanduanes WGB Tabaco. Kasama yan Tabaco. Nag-hook up man ang WGB Tabaco. Anyway, tabi, dyan sa Catanduanes, kumusta na ka mo? Garo nagulpi talaga so Catanduanes adi.
And iba pa pong mga islang lugar dyan sa Rapu-Rapu and dyan sa Cam Norte area. Sabi ko, John, Kasubago, may na-pick up kitang informasyon. Sabi baga kansarong manghuhula. Nailingin dito dyan sa Facebook. Iga baga kisarong manhula na negro. Ano ito sungaran ka ito? Lingaw ko sungaran. Kanigrong itong manghuhula. Ako na notaranin do yan. Pig para hulaan baga sa mga nangyayari o mangyayari sa Pilipinas. Kaso saro, at mga luminis na bulan, sabi kay itong negro, asahan ngaya ang mga protesta. Digdi sa Pilipinas. Dahil pagkato masyado nagbubutwa sa mga darakulang kontrobersiya. Asahan ngaya ang mga protesta, mga rally, and expected na ini bako sa nangunya na taon, kundi sa mga masunod pang taon. Kung narumduman nindo, itong negro na ito, nagtaram na may mga mangyayari ngayang linog, makusog na linog, bagyo, digdi sa Pilipinas. Yung mananggan baga, bata pigterminaran niya baga, Jerome, nangunya na last quarter kan taon, 2025, mangyayari ang mga siring kaini, na mga kalamidad. Nangyari baga? Nagkatotoo baga susabi kan negro? Ano nangyari dyan sa Cebu? Dyan sa Davao? Ngunyan, kita naman digdi sa Bicol, tinamaan ni Juan. Pero ang mas nakakaalarma digdi, itong sabi niya, sabi ko nga niya, sabi ka itong negro, nan kadaklanda kan mga leaders ta digdi, nagtatrabaho kay Satanas. Tubod ka mo kayan? Tubod ka mo kayan? Ako gari nagtutubod na. Garo ako, John, nagtutubod kaya na sinabi kay ning manghulang negro. Tangon yan digdi sa kinaban, bako sana mga lideresta, digdi sa Pilipinas, ang nagagamit ni Satanas. Kundi maski sa ina organisasyon, maski sa ina grupo, igo talaga kiminabotwang pigagamit ni Satanas. Tuwad ka mo kayan. Maski sa ina grupo, nasa history baga sa Biblia, sudusi nga ng disipulos, may luminuwas na Judas, may luminuwas na traidor, na ginamit ni Satanas. Mamamalisyahan mo ang ugali kaniba na pigagamit ni Satanas. Tangon niya na panahon, dahil ka nagad magparatiwala. Ngunyan na panahon, mga tugang dakulunon and fake. Bako sana mga fake news. Kundi ang mas matindi, Jerome, nalikayanta, ang mga tawong fake. Dakulunon ngunyan tawong fake. Kaya dahil ka basta-basta magtiwala. Minsan nga ni, sa laog kan arong mo, igwa pa kitraidor. Sa laogan pamilya mo, igwa pa kitraidor. Kaya dahil ka masyado magtiwala. Example, sabi baga sa FB, may nabasa man ako sa FB, sabi ako nagbabasa man, pero dahil ka masyado aktibo sa pagpara burobontog nin komentaryo dyan sa Facebook. Nag-iiling sana ako. Kung example, kan mga fake, nabasa ko kasaro, manungod sa Aleko,
Oh, manungod sa alay ko simple lang example. Kan mga fake. Grabe ang pagpupuri kan iba. Pag naiilawan na. Ngayon magata nagulong pang barangayan dahil naiilawan. Pag naiilawan na, grabe ang papuri diyan sa Facebook. Sa alay ko. Salamat ngay alay ko. Mabuhay ka ngay alay ko. Pero pag brown out, pig paparamuda so alay ko. O diyan ang gusto mo kayan. Fake. Fake ka. Pabago-bagoan sa imong paghiling sa buhay. Nagpupuri ka man sa kapwa mo, nagpupuri ka sa sarong grupo, pero mataod-taod sana, piga para muda mo. Anong bangga sa tao? John, ikaw para umaw mo ang tao, pero pagtalikod, libak mo. Hindi ka na ganagtiwala, John. Ikaw para umaw mo sagin ang tao, pero pagtalikod, lilibakon mo. Magtiwala ka ba ka? Kaya, bigagamit iyan ni Satanas. Tama itong parahula. Nagtutubo daw ka itong sinabi ka itong negrong parahula. Ano pa? Na example. Example Dahil pa kaya nag-reply so kwanta, resource person na pwedeng ma-interview ka nagilamaw. Nakulunod talaga ang fake ko niya. Joey Sarsia? Example subagyong uwan, nawagas, napasa duman sa bulod kan Sierra Madre. Ang biga pasalamatan dyan kan mga tao, lalo dyan sa Facebook, subulod. Subulod ang biga pasalamatan sa Sierra Madre, bako sa Diyos. So meaning, fake ang pagtubod. Dahil siyang pagtubod sa mahal na Diyos. Ang bigutubodan niya, subulod kan Sierra Madre. Nayuhan uminagas kan bagyong uwan. Arog kan kaibabaw ang isip kan iba. Fake so pagtubod niya sa Diyos, mas nagtutubod siya duman sa bulod kan Sierra Madre. Taduman na wagas so bagyong uwan. Ano pa na fake? Mga example sa nini diyan sa FB. Ito pa muso bagang ngunyan ang Facebook. Di sa kayantaan Facebook iyo yan ang pigagamit ni taning ngunyan. Dahil ka mo nagkamali siya. Ang Facebook ngunyan, ang social media ngunyan, iyo ang pigagamit ni taning. Tama so sinabi kan manuhulang negro. Ano pa sa FB? Diyan sa FB, ipopost mo so pasiram-siram kang buhay mo. Ipapaibog mo so mga bagay na itinausay mo kan Diyos. Ano ang kung sabihin ka yan? Nagpapainggit ka sa tao. Nagkrear ka kiinggit. Pigpapaibog mo, pero ang ugali mo maraoton. Dahil ka ngani nagtatabang sa pobre. Fake ka sa pagparapailing mo dyan kan, pasali mo dyan sa Facebook. Fake ka. Bago ka tunay na tao. May mariparaw ka sa nang date na diferensya, i-post mo dyan sa Facebook. So diferensya mo, dahil mo na iling. Na kung minsan, ang payo mo na may diferensya. Bigagamit ka ni Satanas. Kung sabihin, fake. Fake ka, John. Fake ang mga tawong siring kayan. Makaraon na sana. Imbis na mga G, magpasalamat sa mahal na Diyos. Kani tinawang biyaya na pagkaon, mapicture mo na. Mapicture mo na. Ipapailing sa Facebook na masiramon ang pagkakaon niya. Dahil mo naisip, mas dakol ang pobre na naghangad na makakaon din masiram.
Pero ikapig pa para paibog mo dyan sa Facebook, ang pasali mo. Ha? Napig ka paibog mo sa mga masiram na pagkaon. Kung sabihin ka yan, fake ka man. Pigagamit ka ni Satanas para magpainggit. Ano pa? Ano pa mga fake? Na gibo-gibo paring Joey Sarsia. Listening 58 9 good evening Papa, listening to you. Okay, salamat tabi. Day na kami memoriso number mo Uni pa. Ano pa mga fake? Makabakal sa na June kikarag-karag na lunadan ipopost ipapaibog. Ipapaibog so karag-karag na lunadan na nabakal niya. Day nganing sa diring garahe. Day nganing sa diring garahe. Nangyayari ini, oo, dyan lalo sa pasiring sa may, sa may cemetery dyan sa Albay District, Albay Catholic Cemetery. Alo yun ang reklamo ni sa tuya. Nabi ka pa abot, dagolon da dyan na may nagkampera dyan na auto. Ang tinampo, yun ang pigigibong parking area. Maski kasi man na lugar, bako sana dyan sa area na yan. Pigigibo ng parking area, so tinampo. Gustong sabihin, pigpairal niya sa buhay niya, so pasali. Na tamili may kwarta, buminakaltulos ki auto, denganing garahe. Perwisyo ka sa traffic. Fake kang tawo. Dakulunan ko yan ang fake. Ano? Ano pa? Ano pa tabi? Paring Joey Sarsia. So iba, garimarayon. Garimarayon dyan sa Facebook. Kung may komentaryo, pag una mo malinigon ang buhay niya. Minasaw-saw dyan sa mga komentaryo sa Facebook, de pigiiling, pigsasalming una, so sa diri niya. Sabay na digdian komentaryo laban sa Ako Bicol. Sa Ako Bicol, pigpapara komentaryuhan niya. Pag una mo, kung nakakatabang man siya, na so Ako Bicol, sige ang tabang. Nagpaparatabang sa mga biktima kan kalamidad, lalo ngunyan, after kan bagyong si Juan. Yan baga sige ang tabang kan Ako Bicol. Halay dyan sa Rapo-Rapo, halay dyan sa Catanduanes, to diyan naman duman sa Camarines Sur, Camarines Norte area, nagtatabang so Ako Bicol. Pero mahiling mong pigpapara komentaryo dyan sa Facebook, laban sa Ako Bicol, hiling mo na yan. Kung tulto lang isip ka yan. Fake na tao yan. Samantala, nadakulununon ang natabangan ka na Ako Bicol. Sabi ko nga na ibaga, kung bako ka personal na natabangan ka na Ako Bicol, baad ka pamilya mo ang natabangan. Grabe bagaan, binipisyong nakukuata sa mga espuersos ka na Ako Bicol. Example, dyan sa mga barangay. Yan ang mga patubig. Iyan ang mga patinampo. Iyan ang mga covered court. Iyan ang mga health center. Iyan ang mga ayuda sa barangay. Educational assistance. Burial assistance. Medical assistance. Gabos! Naranasan taan sa paagi ka na Ako Bicol. Dahil tamang baga naranasan kan mga panahon. Ano man kan mga panahon, may naresibi kita mga siring kayan. Ngunyan, bigparainitan nindo sa Ako Bicol. Ngunyan, yan na. Nagtaram na baga si former Congressman Saldico. Naribok naman sa Facebook yun. Naribok naman sa Facebook. Nagpaluwas na po ni statement si former Congressman Saldico. Niya baga sabi ko, kita magpara judge mo na sa sarong tabo. Tamili si Congressman Saldico. So, inot na ipigbulgar na pangaran na involved dyan sa flood control.
Pigparatirira na si Congressman Saldico. Pag-una mo, si Congressman Saldico, iyon ang pinakamakasalan na tao sa kinaaban. Dahil na tinawan ki due process. Ha? Sinintensyahan na yun. Ano ba mga tao? Oh. Aram ni Congressman Saldico kung sisayan mga taong iba pang involved dyan. Kaya nagdulag na siya for security reason. Ika man daw, John, tuminer ka ba dagi sa Pilipinas kung ipatigbak ka? Ha? Ipapatigbak siya ta. Imagine mo ha, o yan na binulgar na po. Oh. Na siya sinugo man sana. Ha? Sinugo man sana siya ni Presidente PBBM at saka ni Speaker Martin Romualdez para duman sa insertion. Pirang bilyon ito, John? Ha? So, insertion? Pira? Dahil kuma 100 billion. Imagine mo ha. Sinugo mga tugang palan. Yan sa statement ni yan mga paluwas na ki video statement si former Congressman Saldico. Sinugo man siya na siya ni PBBM at saka ni Speaker Romualdez. Ang sabi niya, tinawagan ako ni Presidente para sa insertion. Kinonsulta ko si Speaker Romualdez. Ang sabi niya, utos siya ng Presidente wala tayong magagawa. Oh. Araman palan kan mga ibang congressmen. June, with the leadership ni Congressman o Speaker Martin Romualdez, aram kan mga congressmen na kaalyado niya na may insersyon na 100 billion para duman sa flood control. Kundi ang pigangalasan ko John, kung nga ta si PBBM na siya pala ng utak kayan, iyo baga nagbulgar? Naramdaman nindo? Siya baga nagbulgar na may flood control issue? Sabi niya, mahiya naman kayo. Siya palan, siya pala ang master, di siya wala din hiya. Alam niyo raw, kung may itinuturo siyang walang hiya, mas walang hiya siya. So tama, ang negro, na manghula. Majority ng ating ng leaders natin sa Pilipinas, ginagamit ni Satanas. O paano na yan? O kaya baga, si Congressman Saldico, kan mga enot, nagtaram. Siya mauli. Pero, mauli siya kung may kaso na. Naiman ki kaso. Hanggang yan man sana sa investigasyon and aid of legislation kan Senado, na samantalang, sa mga nag-iimbestigar, igwa man kinsersyon. Para riyo man, Jerome. Para riyo, sa mga congressman, nangyari kay kababayan tang Senador Chis Escudero, bagong na-issuean man kan insersyon, sa mga congressman, araraman pala ninda. Saka, ano ang mangyayari? Mapunso Pilato sinda. Sigurado. O yan nga rin sa Malacanang, nagpupunso Pilato na sa PBBM. Nata daw kaya ta sa PBBM. Aram mo, may nagtaram sa Kuya John. Kasi ngaya, baka ngaya, totoo ang isyong bangag. Ako abo ayaw ko maniwala ng ganyan na. Sabi nyo yan, duda nyo yan. Pero ayaw kong maniwala. Yung issue baga na sinasabi na ng DDS no, na si PBBM bangag. Ayaw kong maniwala noon. Pero sa nangyayari ngayon, parang gusto ka na rin maniwala. Kasi kung tultol lang isip mo, John, ikapalan ang mastermind, nga tatay ibubulgar mong may flood control, na ikapalan, tatamaan man, kan isyo. Baka gusto magpunsyo Pilato. Sa panahon ngunyan, dakulon ang gusto magpunsyo Pilato. Ngunyan nga pigpo na
Sa Malacanang, o yan baga si yan, so tabilonon man na babae. Ano yan? Spokesperson na yan kan Malacanang, si Attorney Claire Castro. Matibayon man baga magtaram. Matibayon man magpalinig. Di ano ang gigibon? Mga Poncio Pilato. Wala diyang alam ang presidente natin, ang Pangulo ay lagi-lagi trabaho. Tumutulong sa mga biktima ng na simpleng simpleng gimmick. Pero ang kung sabihin kayan, nagpupuo na sinda mag-Poncio Pilato. Maghugas kamot. Si Speaker Romualdez man, siyempre, ma-Poncio Pilato man yan. At least si former Congressman Saldico, inako niya. Inako niya na siya guilty, na sinugo siya kang presidente. Para duman sa insersyon. Kaya tama talaga. Tama sumanguhula na negro. Na ang iba o majority kan sa tuyang leaders ginagamit ni Satanas. Si Congressman Saldico, sa Rosa nagamit. Ginamit ni PBBM. Nabaka si PBBM, biktima man ni Satanas. Bako sana yan sa nasyonal. Pag una, digdi sa lokal. Digdi sa lokal, aberdao. Taram daw kamo. Ano pa rin, Joey? Taram daw nindo digdi tabi. Paring Lowens, si Paring Lowens pala itong nag-text sa kuya. Ano pa de? Aber daw pa de, sisay an makusog ang bot. Taram daw kamo kung sisay digdi an politikong banal. Tamag diribate kita. Ituro nindo, digdi kung sisay ang politiko sa lokal na banal. Tamag diribate kita dyan. Panindugan ko, Paring Lowens, na daiki politikong banal. Aber daw. Dahil kita magparabaral banal. Tayo ini ang sabi. Pigagamit da Paring Lowens ni Satanas an majority kan sa tuyang mga leaders. Kaya dakulunon mo niya na tawo an fake. Dahil ka nagad magtiwala. Yung nga sabi ko, si Iba Janggari Marayon, kung may na komentaryo laban sa kubikol, laban sa korupsyon, gari pag-una mo sinda, malinigon man. May mga parali-rally pa. Sa kuwang bagada, may rally naman. Sa agagayod. Susarong grupo, kan reliyon, marali man da sa aga. Baka sa kaya naman kaniba. Marali man sa iba, laban sa korupsyon. Pag-una mo kung mga malinigon. Itara mga ninindaw kung sisay digding politiko. An malinig, abir daw. Sisay digding politiko sa lokal ang banal. Magderibate kita kayan. Titindugan ko na daay kay politikong banal. Paano yan? Kaya sana, ini nga kubikol, lingon mo sige ang tabang sa Rapu-Rapu. Sige ang tabang dyan sa Catanduanes, Camsur, Cam Norte area. Sa mga biktima ni Uwan. Hain su iba. Hain su iba. Waraman baga. Angaw. Angaw man sa nagsuiba. Kaya mamuklat kita sa katotohanan na anak ko Bicol tabi, dakulaon ay naitatabang. Kaya ako, Paring Lowens, ako nagtutubod na an iba talaga nagagamit kan demonyo sa pagparakomentaryo kung ano-ano na dahi nahihiling ang karahayan na pigigibo kan kapwata. Imagine mo kaya baga ako Jerome personally saludo talaga sa ako Bicol. Ngata kasi nagtutubod ako sa saindang advokasya, bako fake.
Ha? Bako fake siring kaniba. 15 anyos pa sana ako Bicol, dakula uno na naitabang. Ha? So iba dyan, haralo yun uno na dyan sa pwesto, dahil nga ni nariresolviran ang problema sa Aleco. Ano? Ano ang ginimo nindo sa Aleco? Ha? Kahit to, Aleco yan. Palaugon so APEC, so San Miguel, ayun ngayon ang solusyon. Tapos so San Miguel, kinuaman so APEC, na yun ang mag-manage. Nangyari? Apektado kita gabos. Ibalik naman nga sa Aleco. Ibalik naman nga sa Aleco. Ngunyan, ano na? So Aleco, yao na naman. Mala, ano na ang rating nindo kan performance ninda sa rehabilitation? Ngunyan sanang bagyo. Dahil nga kita nagulpi kan damage digdi sa Albay. Pero imagine na yan. Sarong simana na, Jerome. Sarong simana na. So rehabilitation, uyan pa sana dyan sa Urinutan. Kulang kitawo, Jerome. Kulang ang Aleco kitawo. Sisaya nagpabalikan Aleco. Bako, sarong politiko? Nagpabalik kaya na Aleco? Ngunyan, ano na naitabang kan politiko? Raman. Maray pa so ako Bicol, o yan, may tinaulamang na budget sa Esperso Sinda para sa substation. No, yan baga sa Ligaw substation, gigibo na. Diyan sa Daraga substation, masunod na dyan sa Bunker 1 substation o Imalnod. O at least, may pig-expect lamang kita sa mga masunod na bulan. So ibang politikong hain na, raman. Simpleng damage kan bagyo. Sagkod ngunyan. O yan mga barangay yan sa bulod, makairak na. Sakripisyo, Jerome na maray. Sendo iguana, Jerome? Sendo, John, iguana? Maray pa, di pa kamo, John, duman? Sentro, iguana? Maray pa kamo. An makairak sa mga huro-hararyong barangay. O yan nga ni, sa mga barangay officials, iyon na nagkiklearing, makunaman taga-Aleco, John. Tanay ka mang kiasahan na dakol na tao sa Aleco. Madyan so Aleco, ang tao 5. Magkanigo yan. Magparalod kan butong, magparalod kan sangaking kahoy. Ako nga ni kasud John. Totoo lang, may backhoe operator naman sa area may. Kinauron ko, John. Ipinabusol ko sa butong. Sa butong baga? Na nakakasablay sa wire. Tanganin niya ako, clear na lamang, baka lamang niya ako, pailawan na. Imagine mo dyan, ako na nag-espuersos na maklear so linya kan kuryente. Kami na sa barangay. Bako na so Aleco. So Aleco, madya na sa nama inspeksyon. Dahil pangada kung nailing lamang na taga-Aleco, nagbisita, imagine mo yan, sarong simana na. Pasensya na tabi sa mga taga-Aleco, pero kami talaga, Viva Blue yan sa Indo. Pero on the other hand, sa sabutan taman yun, takulang talaga ang tao ninda. Kulang ang tao. Imagine mo so mga ordinaryong tao na sa barangay, nag-e-efforts na maklear ang linya. So ibang barangay officials, pero yung manggiraray. Wala. Kung narog ka ni John, mangyari sa to. Para yung kinyos baga, nagrabe kita kan damage, arog kan riming, ano daw John abutan tadi? Siguro abutan kita mga pirang bulan. Marerenganin sa digri sa sentro ta na ilawan na. O yan sa mga rayong bar, Isus Mariosip, ang sakripisyo ngunyan kan tao. Grabe. Mata pag daibagang kuryente, grabe ang epekto. O yan sa bulod garo na ang mga tao, buro-buro ta na kaararok. Ta siyempre yun ta, sa mga water pump, dahil nag-andar. Di siyempre maarok ka. Ako nga na nag-aarok yun. Imagine mo nag-aarok ako yun. Yan ang buhay sa bulod.
Ha? Grabe ang epekto pag daing kuryente. Ha? So mga cellphone, dahil nagkaka-charge. Ha? Dahil mo na maraman ang mga update ka na informasyon minsan, lubat ka na. Ha? Maray kun, ang pag-ibig ang lubat na ba? Amo din na si Kong Pido, tagaro, nag-irinit ang payo ko di John, tabi. Baka, apo naman na, baka lamang simbagon kita ni. May nito man digdi sa announcers board, Jerome. Naka-off kayo ng aircon. Kaya daw, nakamali siya ako. Naka-off. Iyalangangan ako. At nag-iinit nga niyang payo ko digdi. Nag-iinit pa so lawas ko. Naka-coat ako. Nag-brownout pa lang kasbaw. Kaya na-off. Kaya daw, nakamali siya ako. Happy birthday, Eduardo Ramoso. Yan, okay. Sige tabi, John. Apo din na tabi si Kong Pido. Baka lamang available. Baka mag-irinit pampayo ko digdikan mga pasali ka ni ba? Ha? Na, so ako Bicol, sigang tabang, para komentaryoan nindo. Ha? At ano may naitabang man ka mo? O tubig. Ano nang tubig ta sa Ligaspe? Alo yun ang panahon. Problema ang tubig sa Ligaspe. Maringanit ta. So ako Bicol, may 316 million ay tatao sa Ligaspe City Water District o zone. At masunod na uning ibibiding na yan next year. Ma-improve naman lamang ang serbisyo kan tubig. Aluyo ng panahon ang problema sa tubig sa Ligaspe. Teenager pa ako, Jerome, ang problema sa tubig sa Ligaspe, dahil na-resolveran. Isus Maria Josep. Pero, piga para komentaryo ang panako Bicol, na sige man sanang tabang. Bako tabi, Congressman Attorney Pido Garbin. Good morning, tabi, Congressman. Marinaldo Allen, Marinaldo, sagabos na nag-aantabay sa PBNDCGB sa programa kang Ako Bicol Party List. Opo, Good morning. tabi. Opo, good morning. Kong garo sibot-sibot ka mo ngunyan sa pag-ikot tabi sa Bicol Region para sa relief operation ka na ko Bicol. Well, pinag-iinguhat na may ikot, madumanan ang gabos na kung pwede lang gabos pero deta man kakayano yan talagang kulang man ang sa tuyang kapasidad. But in the best way that we can and according to our capacity, yaon ang pagtabang ta sa mga nasalanta kang bagyo. Ininuta na su rapo-rapo kasi araniman sa nasa tuya kan kaaging Merkoles, warong barangay kompesto ki 2,500 families nagatud kita kitabang at ang mas puro paano may ngatan sa ng kadipisilan asin na kumbaga pagtios lalong-lalo na sa epekto kang bagyong uwan. And then the day after, pasisiring na naman duman sa Catanduanes para sa tulong munisipyo ang Bagamanok, Panganiban, kasabay ang Biga, covering 10,000 families and until now, binayaan ko sa tuyang mga volunteers, until now yaon pasinda. At ang aning padagos na magtao ki relief goods sa 10,500 families in those mentioned 3 municipalities. And sumanagaharapot duman sa Cam Norte, lalo na sa Gatchitourena and Camarines Sur, in the coastal areas of Partido, Camarines Sur. Mapasiring man tabi kami dyan, nalatalaton lang nindo para mas makapagatod man kitabang. So, inial, this is what we do for the past 15 years. Every time there's a calamity, and even before calamity, we do a relief and rehabilitation effort, and we promote disaster risk prevention and mitigation. And so, yan, dyan kita namin bidan, as in padagos man na pinagigibot at tabial. Pero tabi kaya na mga relief operation kung problema tamanggaray ang supply kan kuryente, ano po, may pwede pang may tabang ang ako Bicol para at least mapahidali taman ang alay ko siguro para digisalbay especially na maparikas po ang pag energize kan mga barangay tabi, Congressman. Well, we comment, Aleko, sa pag-inguhan ninda na ma-energize ang sa tuyang bilog na probinsya.
Siyempre kulangan sa ng workforce sa kadakulaan kan sa tuyang probinsya asin sa magnitude kang distroso na ginibo kay ning bagyong uwan at talagang nagkukumahog sinda na ma-restore, mapatindog sa mga poste, makabit sa mga linya nagkapurutol, asin maklearing sa mga lugar na nagkaturumbahan kikahoy o nagsasagabal duman sa pabalik ang kuryente. And nangapudan kita duman sa pagiribat sa Kongreso, particularly Congressman Presley De Jesus, na kung siya nagre-representar kang PhilReca. Ini baga so association kang mga Cooperatives. cooperatives na Mhm. nagpapadara sila kay mga lineman tabang task force duman sa pag-restore kang sa tuyang kuryente. And sabi ninda, they will send the workforce at ang matabangan sa tuyang mga Aleco lineman. And ano pa man na serbisyo na mapapadali ang pag-restore kang kuryente. Talaga ako kami nga ni Al kasudma lang nagka-kuryente. Mhm. Dakulon sa ko ay nagme-message na wala pa daasin ng kuryente. Sabi ko para riyo kita, paratas kita. Sabi ko. Kami nga dahil pa man. Oo. So Mataglayon, mapadali oo. na yan Al. Mhm. So talagang sasabuton talaga ang sitwasyon and kumbaga sampulong sakong pasensya Al. Aha. So, yan po ang samuyang mga aktibidad ngunyan and padagos manggiraray. Ang sa tuyang mga programa kasuhapon, nag-attender kita sa sarong orientation, skills training program para sa tuyang mga TESDA scholars. Nangani makapagtao, ki mga trainings para mas makapagkuha ki trabaho. As in, suibaman, kung may intention magkaki, kumbaga startup, small businesses, pwede na yan magamit sa indang training. Araw ka nga sa cookery, pastry. Mhm. Ito ang training or orientation ta kasuhapon and kasabay man so driving. Kasi malalay tatlong kurso ito Mhm. and we would like to thank also the office of Congressman Adrian Salceda and of course Sunshine Technological or the technical skills training schools, Sunshine School for being a strong partner digdi sa tuyang advokasya. Nakonsider ko lang nakikinabang and rest assured na dakol pa ang makikinabang sa tuyang TESDA scholars sa skills training program. And bako sa na skills training, pati naman sa tuyang mga diploma courses tabial. Opo. Okay, thank you so much Kong. Dahil na po akong apot unless may final message ka po para sa to yung mga listeners. Well, so kanya nala sa panahon kay kadipisilan na minsan dahul man ang kumbaga nako-confuse, nalilibong sa social media. Just remember, stick to the truth because the truth will set us free. Okay. Reynaldo Tabe. Okay. Thank you so much, Tabi, Congressman, Attorney Pido Garbin Jr. Tabi, sa tuyang representante, kan ako Bicol, digdi sa Oragon Bicol Program. Nagkatod sa tuya sa oras na alas 9:19 na. Ayan baga. So ako Bicol, sige sana ang tabang. Tayo man nagkaparaintindi kan mga comment nindo dyan. Kon sa pag-una nindo, an amo tanangon yan, si Taning, may solusyon dyan. May solusyon dyan. Pangadji, John. Prayer man giraray ang solusyon dyan. Iyan ang sabi kan sa tuyang mga brothers. Paring Lawrence Barcena. Sabi kan mga brothers, pag namamalisyan mo ang sadiri mo, na medyo iba, an amo mo na si Taning, may solusyon diyan. Prayer man sana. Pagpangadji, kasubago naman John, sabi baga naman sa tuyang, ako yan na bagong umaga pag early morning, magdangog tabi ka mukaan, mga 4:45 a.m. digdi sa DCGB.
pigtutukar dyan ka mga madre an ibanghilyo kan aldaw. May maukod ang tabi kita dyan every morning. Takasubago, may example sa sarong madre, na ikoda kay magbarkada John na mamalisyahan kan barkada na so best friend niya sige sa nang pangadji dahil sawa sa pagpangadji kadit-diit nahihiling niya yaon sa simbahan yaon sa inda sige ang pangadji di napot kan barkada. Ano ngaya best friend ta sige sa nang pangadji mo? Ano ngaya nakukuha mo sa pagpangadji? Sinimbag siya ka nangangadji na barkada? Waraman ngaya? Waraman ngaya kung nakukuha? Ang katotohanan ngaya, mas dakulon nga ni sa kuya ang nawawara. Ano ngaya mga nawawara sa imo, sa kapapangadji mo? Nawawara ngaya sa isip asin puso ko ang pagkainggit. Sa kapapangadji niya, nawawara sa buhay niya ang inggit. Sa kapapangadji niya, nawawara sa iya ang stress. Dahil pirmi siya pigtatawan nin kusog nin buot kan mahal na Diyos. Kaya nawawara sa iyang stress. Ikatulo ngaya, nawawara sa buhay ko ang pagka-marites. Ang pagiging chismoso-chismosa, nawawara sa buhay ko. Resulta yan kan sa kuyang kapapangadji. Ano pa ngaya nawawara sa imo? Nawawara ngaya sa buhay ko ang dagit sa kapwa. Yun yan. Sa kapangadji niya, nawawara sudagit niya sa kapwa. Nawawara sa buhay niya supagkasakim. Supagka makasadiri. Nawawara iyan sa buhay niya sa kapapangadji. Nawawara supagka-judgmental niya. Nawawara nga sa buhay ko ang pagka-judgmental. Yan ang epekto kan pagpangadji. Nawawara nga sa buhay ko ang maraot na ugali. Ang pag-alipusta sa kapwa, ang pag-underestimate sa kapwa, ang pagpagiging magmataas, laban sa kuyang kapwa, iyan ngayon ang mga nawawara. Etc. Dakulon sa iya ang nawawara. Kaya ngaya, ako pirmi nangangadji. Ay napot bayagan barkada, anong man ngaya nakukuha mo sa pangadji mo? Waraman ngaya. Sinaysay niya sa mga nawawara sa buhay niya. Mas dakul pa nga nga sa kung nawawara. Ito pala ang nagkawara sa buhay niya, etc. Kaya, dahil man tabi, mga brothers and sisters, nin mawawara sa buhay mo, kundi kapirmi mga G, kundi mawawara sa mga maraot na pag-iisip, asin, laman kan puso mo na maraot, nalilinig sa buhay mo. Kaya, kung sa pag-una tama itong sinabi kan nigrong manghuhula, na kadaglan kan mga leaders ta, o maski kita, na mga ordinaryong tao, bigagamit na ni Satanas, bigagamit na ni Taning, ang solusyon man sa nakaiyan, iyo tabi ang prayer. Prayer. Ano tabi? Brad, tong kasi. Ini talaga si
Brad Tongkasi, si Pai Tongkasi, yun ay ni ang tunay man na minbidan kong tao. Yun ay nagturo sa kuya kan DDD. So, apat na D. Ngunyan, sabi ni Brad Tongkasi, ang sunod ngayang nawawara sa stress is 4. Is 4 ngayang nawawara. Talaga ikaw, Paitong. Bago ka talaga tul-tul na kauron. Bago ka talaga tul-tul na kauron. Manay pa mag-ampangan naman kita ta. May gusto naman ako sa imo maukudan. Ha? Tagaro na idaw ko na naman sa mga turo mo. The best na ni si Tongkasi Kasidi. Yan kay toan Samoyang Administrative Officer. Diyan sa DCRC kay to. At saka sa mobile unit. Ito ini ang Samoyang piloto. The best ni. Ibo-ibo mi ka to. John, pagka early morning, kami ang mobile ni Tongkasi. Chikan ikot minigdi sa Daragaligaspi. After kayan, mga alas 7, nakakuha na kami ki mga police report. Ang ruta mi kayan, pasirin dyan sa boulevard. Dahil pa yan boulevard na. Pigigibo pa sa naan. Diyan kaming duwa makarigo sa dagat. Kaya makusugon ang buhay mita. Pirming nawawara sa stress. Pati so is 4. Diyan sa boulevard na yan. Kaya, tabi, ang sinasabi ta, dahil kita masyado maging judgmental sa tao. O ining issue kay former Congressman Saldico, pabayaan na siya na hampangon niya yan sa kaso. Hampangon niya yan sa kaso. Pero aram nindo, ako na-audit sa security ni Congressman Saldico. Mas maragayo yun dahil nanguna siya mag-uli. Mas maragayo na iyan na statement niya kasarong kasunma. So, pigpaluwas niya na ang totoo, ang katotohanan, sinugo lang siya ni PBBM sa kanina Speaker Romualdez. Ay, dipisil yan yun. Dipisil yan. Kaya, ako, sa isip ko lang, personal ko ini, mas magayong gayo dahil na siyang una mag-uli. Para sa security niya. Kaysa naman umuli siya digdi, sabi niya, willing siyang umuli, pero sa kaso. Ang pangon niya sa kaso. Ingon niya, dahil magikaso. Sagod pa man sana sa investigasyon. Sagod pa man sana sa papugi kan mga senador na parariyuman. Sagod sana man sa papugi kan ibang politiko. Pigsakayan sa isyo. Para sinda maging banal na aso. Arawan mapapaboran ka ni Jones sa statement na yan ni Congressman Saldico. Ang mapaboran naman ka sa mga Duterte. Iparariyuman. So Duterte, ano man ang ata? Ano man ata sa Duterte? Muda. So pandemic na grabe man sa anomalya. Tapos si Lustay, pagtukaw ni Lustay, tuminiraman ki confidential fund. Para rin baga. Kaya tama itong negro. Sumangula na negro. Na ang majority kasatuyang opisyalis sa Pilipinas, corrupt. Bago sa na opisyalis. Maski kita, maski sa na organisasyon, maski sa na grupo, maski kita mga simpleng tao, pigagamit talaga ni taning. Kaya mag-ingat kita. Ang solusyon talaga, brother Tongkasi, prayer. Kaya ako, Brad Tongkasi, saruya sa naakudang ko sa imo, dahil ta kamalilingawan. Ang pagturo mo sa kuya, kan pagpangadji. Tayo yan ang solusyon. Sa pagpangadji, gabos kita, pwedeng baguhon ni Lord. Ayo, amen. Tapos na po ang Oragon Bicol program. May nagaresendong amigo sa radyo, minsan kaiwal nindo. Alarmario. Thank you. Si
sinda. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol.